Scéal faoi an bucalín sin séir, déananig ina glúiseachtaí in éineacht lom. Láháin rinne mamo bucalín sin séir blasta. Chur si isteach san aine agus dan si hain agus dado go fáinach go méach sé ré. Ach nuair a doscail si duras an ain, léim an bucalín sin séir amach agus as go brach leis amach an duras, sios an cosan agus amach an gata. Ri mamo agus dado ina dhia, có tapaí is a bhí siad an an. Honnig an wó, an capel, agus an madra an bucalín sin séir, agus bhí fánar hu é a ithe. Husaí sheets in ag rit ina dhia freisin, ach bhí sé ro happy agus ní raibh siad an graim ó oil air. Ric an bucalín sin séir an abhainn mhór leathan. Leothach sé san uisce don dhéanach sé iarracht snámh trasna na habhainn. Cé a tháinig an bailach ach an sionach glic, agus dúirt sé leis an bucalín sin séir léintear a grim go dúireadh seis an trasna na habhainn é. Nuair a shric siad leor na habhainn, shric an tuisce drim an tunny, a cuine an sionach glic ar ag snámh go raibh sé san uisce dabhainn. Suas leis an bucalín sin séir ar cligan an tunny. Agus an sin amach leis ar a shrón, mar go raibh an tuisce anois có fada le clúsa an tunny. Léim an bucalín sin séir amachchas an abhainn agus ris sé a bhaile ag mamo agus dado. Ní mó ná sásta a raibh an sionach, mar nach mhuair sé an deis an bucalín sin séir a ithe. Irais leis go dtí a phluais. Dinis an bucalín sin séir an scéal do mamo agus dado, agus donna hanmhatha ar fad. Bhí siad cósásta go raibh sé sa bhaile arís. Ní rith an bucalín sin séir as baile riamh arís, agus bhair sé go sonna sásta lena chláán. Má sibh, bhí sé sin go hálann ar fad. Sin agah an scéal faoi an bucalín sin séir. Hi a chuirde, is Micí Maria agus támuid chun an scéal Micí Moncaí a léomhaniu. Fech, Micí Moncaí, tá sé ag léim. Fech, fech, a deir na leanaí, tá Micí Moncaí ag léim. Ó, fech an duras, tá Micí Moncaí ag dul amach. Fech, fech, a deir na leanaí, tá Micí Moncaí ag dul amach. Tá Micí Moncaí ag ri. Tá an garda ag ri. Stop, stop, a deir an garda. Beirm, a deir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Léim Micí Moncaí ar an elephant. Fech, fech, a deir na leanaí. Tá Micí Moncaí ar an elephant. Anuas leat, a deir an fear. Beirm, a deir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Léim Micí Moncaí ar an truckle. Fech, fech, a deir na leanaí. Tá Micí Moncaí ar an truckle. Anuas leat, a deir an bhean. Beirm, a deir Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Sciobh Micí Moncaí hata. Fech, fech, a deir na leanaí. Sciobh Micí Moncaí hata. Ma hata, a deir an fear. Beirm ar sa Micí Moncaí. Beir mas féidir leat. Sciobh Micí Moncaí hata eile.
Feic, feic, a deir na lani. Sciub Micí Monkey hata ella leis. Mahata, a deir an bhean. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Sciub Micí Monkey na húla leis. Feic, feic, a deir na lani. Sciub Micí Monkey na húla leis. Na húla, a deir an bhean. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Rith Micí Monkey isteach I dach na lón. Feic, feic, a deir na lani. Tá Micí Monkey I dach na lón. Amach leat, a deir an fear. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Rith Micí Monkey isteach I dach na méir. Feic, feic, a deir na lani. Tá Micí Monkey I dach na méir. Amach leat, a deir an bhean. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Ré Micí Monkey isteach I dach an té. Feic, feic, a deir na lani. Tá Micí Monkey I dach an té. Amach leat, a deir an fear. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Lag Micí Monkey an fear. Feic, feic, a deir na lani. Lag Micí Monkey an fear. Amach leat, a deir an gcomharda. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Lag Micí Monkey an board. Feic, feic, a deir na lani. Lag Micí Monkey an board. Amach leat, a deir an gcomharda. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Lag Micí Monkey an bhean. Feic, feic, a deir na lani. Lag Micí Monkey an bhean. Amach leat, a deir an gcomharda. Beirm, a deir Micí Monkey. Beirm más féidir leat. Róbó-Mhadra, a deir an gcomharda. Rug forir, a deir Micí Monkey. Feic, feic, a deir na lani. Rug an gcomharda Micí Monkey. Níl Micí Monkey ag rithenis. Tá an doras dúnta, tá Micí Monkey isteag. Scéal faoi chinín óir agus na trí bhéir. Déananig í na glúiseachtaí in éineacht lom. Láháin chuí chinín óir shiúlóid sa chfuil. An nálach, tháinig sí an teachín ba dheise a tháinig sí riamh. Chnág sí an doras ach ní uair sí aon ragra. Dus go sí an doras go cuaireamach agus is isteach léithí. Tháinig sí trí bhabhla leta an mórd. Bhabhla mór míaltach? Bhabhla nach raibh chomh mór leis? Agus bhabhla beag bídeach. Bhlais cinín an leta a bhís na bhabhlaí ach ní raibh go deas ach an leta a bhís a bhabhla beag bídeach. Bhí sé na bhlasta agus disí cuile físa go. Nham, nham. An sin tháinig sí trí chathaoir. Hí siarthú fad ó cheann go cheann. Ach bhí an chathaoir mór bhíaltach ró crua. Bhí an chathaoir nach raibh chomh mór leis ró bhog. Ach nuair a hí sí an gcathaoir bheag bhídeach, bhris sé. Chuaigh sí suas an staire agus tháinig sí trí leaba. Lí sí siar na leapacha ó ceann go ceann. Agus bhí an leaba bheag bhídeach có teolaí sin gur hit sí ina colla.
Bula trí bhéir an tacín, Daddy, Mommy agus Bobbín. Bhí siad imethe ar shiúlóid agus iad ag tanú go mór lena gcuid leta a ithe nuair a thiocadí seabhaile. Ní raibh hásta a bhí na béir nuair a tháinig siad go raibh duine éigin tar éis a bheith isteach sa teach. Bhí Bobbín béir anna trína chéile nuair a tháinig sé go raibh a cuid leta ite agus a chathaoir briste. Suas an staire leis na béir agus tháinig siad cinnín óir ina col agus sábh sa labba bheag bhídeach. Bhú si cinnín óir go tobann agus bhuanach gceatáistí nuair a tháinig si na béir ag stána uirthi. Léim si amach as an labba, ris si sias an staire agus níor stop si gur chric si an baile. Sin agah an scéal faoi cinnín óir agus na trí bhéir. Hello, Harja. Is Micí Joseph Macaí. Agus seo scéal an le. Caoilte Caoilte sa muséum. Is buchail mai é Caoilte, a bíonn sé crista anis agus a rís. Caoilte bárt. Is mai le Caoilte gach duine a chur a ghaie. A ámanna bíonn sé droblaid mar gheall ar na rudaí a dhéanann sé. An bhfuil tú réid an toras scála a mhaire a Caoilte, arsa a bhámaí. Beg na ré a bhám, arsa Caoilte. Tá Caoilte buaithe faoin toras. Tógann siad an bus go muséum stair an dúlra. Tá sceitte mini ar gach duine. Cóil Caoilte arsa an múnseár. Tá go leor le feiceal sa muséum. Bíonn Caoilte a gcónaí fesra. Tá sé daratha istí agus tá an ogla ar Caoilte. Tá ogla orm arsa Caoilte. Tá sé daratha an seo. Ná bíú ogláirt arsa an dóra. Tá ma duine an seo. Ha cé sibh sé arsa Caoilte. Is mo duine na hanmhíthe a corú ar leithtiú arsa an crogal. Ó, arsa Caoilte. An mín sibh sé dalba. Wurann tú bíon arsa an dóra, agus wurann tú ní bhíon. Táimid is stáras mar na bhfuil sim ag daoine ionainn, arsa an crogal. Tá sim agamsa anmh arsa Caoilte. Tá ácras orm ar mhaith le bhlóin. Ba mhaith arsa a chairde úra. Rinneann Caoilte a lón lá. Is mai lom ceaparí arsa an dóra. Chhuala ma taran arsa Caoilte. Rihigi. Cé attention arsa Joe an fílí. Nícinn Joe ein rud a spála. Tá éit speisialta ar álas aganne arsa an dóra. Seo é an réirc is fearr linn arsa an crogal. Drapann siad suas agus suas na staí, go dagann siad amach ar mhair. Táimid níos airde ná an dóin go léir arsa Caoilte. Déanann na chairde gaeilge. Bhailm go bheici gach duine an réirc seo, a tá mé cáilte anis go cinnte arsa Caoilte. Tá álas an bhealaí aganne. Cóide mo duine leat arsa an crogal.
Cólan daras. Nia sean seo. Na an seo. An bhfuil se an seo. Sinné. Fuigan Caoilte sláin ag a chairde úra. Fear, sinné Caoilte a dearan múntear, is mór a gar. Tá luthar áhrú go léir Caoilte a eiceal a ríis. Bhí mar cáilte sa Caoilte. Tá se ceart go leor. Níl tú cáilte níos mó. Ní any Caoilte dearmad da chairde úra ná den lei seo go deá. Seo an scéal Jack agus an gas pónara, déananig gína glúiseachtaí in éanacht lom. Bhí conaí Jack agus a wami I jockín beag. Dír mami Jack, Betty an bhó thuairt go dtí an marige le díal, mar heastaí airgad wóthú chun bia a cheannach. Dog Jack slán ag mami agus dimí leis go dtí an marige le Betty. Tar éis tamil, tháinig fear a rá chola éide ildáta cófada lo. Tharraig sé mála de fónarí dríochta de Jack. Tá dúrach sé Betty dó. Ní rá mami ró hósta. Rug sí an mála pónarí agus cáisí amach tríd an bhuineogé. An bháiltin dar gionn, bhí an crána bearda a tháinig Jack riamh ag fós an áit a cá mami na pónarí dríochta. Thosí sé ag drapa agus suas leis nó gur shric sé bór an crín, áit a raibh caisleán mór mílteach. Fnág Jack an doras, agus duscail ban an ordaí. Go tobann, thosaí an áit fad ag cré agus bhí Jack dul a bhullach sa cófra. Tháinig fáthach mór isteach sa seomra. Hí sé ag an mórd, áit is sé béile ómhór. Nuair a bhí sé críochnaithe, dóg sé an seomra agus tháinig sé arás le cearc. Rug an chearc ómh-orga a chur an fáthach isteach I gceisán. An sin fuair sé chlóirseach orga. Thosaí an chlóirseach ag seanam ceol, agus begeargur hits an fáthach ina chola. Déilí Jack an nún a bharacíní, rug sé an glóirseach agus an gearc ach ag dul amach an doras, chúisí an fáthach. Rid Jack nós na guithe, sias an gás pónara agus an fáthach ina dhia. Tháinig a wami ag teachtaíd agus thosaí si ag gear an gáis le tua. Hit an fáthach an nús an talamh. Ní raibh Jack ná a wami bucht a rís go Joe. Bhí siad cósósta a bheith arás sa bhaile a rís, agus geall Jack nachrachach sé achtra bit eile. Go ceann tamil a rénos. Sin agah an scéal Jack agus an gás pónara. Is mis sé Fiona ní láthairta agus in jobh léthamuide Róbó-Mhadra. Bhí slua mór móthar nuair a tháinig Jack bháil an scoil. Bhín garda ó lorcán na cainsló. Bhris gadaí isteach a deach sa gantar réir san garda, bígí san ardal. Bei orin Mhadra cosanta áil sa daddy nuair a chuala an scéal. Ach tá lúlúhain sa Jack. Ní Mhadra cosantaí lúlú sa mamaí, tá Mhadra sin dúr agus leisciúil.
Bhí lúlú faoin mabhar de giche crispy. Bhí an dúil ag lúlú ag crispy. Tá náit na chiisecha de lúlú ar sa mamaí go bhéic. Bhí mamaí a gúnaí a tuairt amach go lúlú. Ní madra cosintí lúlú a Jack ar sa daddy, cuimnín si a teanga ar strancheirí. Cámid fáil réile lúlú ar sa daddy agus madra fiochmhar áil. Ní lic me dó fáil réile a lúlú ar sa Jack. Dine me sin nó a chur is an ruig ar an ngadaí. Bhí Jack a gúnaí i dine me sinní. Oir amháin rinne se ricéad mór as mittal. Hí mamaí isteachínsa, dime an ricéad suas go hard sa spéir. Tháinig si an nuas i gás an leon sa zoo. Cha mamaí trí seachtaní san ospidal, mamaí wacht ar sa daddy. Leis sin, tháinig Jack isteach sa chiistin. Tá róbát din tá mar sesin, Róbó-Mhadra, chuir an ruig ar an ngadaí. Róbát mór din tas seanchannaí bhí an. Bhí fiocla fád a géireir. Bhí crappa dearg ar chuis amháin. Brún crappa ma hagan an gadaí ar sa Jack agus onsón róbáte. Bána met scéalas ar sa daddy. Bhí daddy a breanú ar a telefísin leiche sin nuair a chóla se torrantíomh mo. Bhreanna se amach an naneoig, bhí se dubh doracha. Chonnig se duine cín sa ngárdín. An gadaí ar sa daddy go bhéic. Rú se an crappa ar Róbó-Mhadra agus duscail se an doras. Amach le Róbó-Mhadra go ri agus léim se ar an ngadaí. Ó bhó go dó ar sa daddy nuair a ri se amach sa ngárdín. Bhín garda ó lorcan ina láir a tala. Bhí Róbó-Mhadra na heas an airdead agus a chud fiocla bát aige a lámh an gharda. Ní múna sásta bhín garda ó lorcan, chud fis ar an otharchar ar sesin. Tá róbát sin contartach a Jack ar sa daddy nuair a bhín otharchar imi. Chuir daddy an róbát amach sa chiistin. Catú fáil ré leis an mádach ar sesin le Jack. Bhí lúlú sa chiistin an bhaidan dar gionn, chunig si mála crispy ar an mabhard, suas sa léthe go léim agus thosa si giche. In sin tháinig mamaí isteach, I giche crispy ar ís de lúlú a bhéic mamaí, mon nádathú. Ó bhó go dó ar sa lúlú le héin, tá bréan gan bhean sin. Trás na lé chuig an róbát agus bhrúsí an crappa dearg. Lás na súla ar Róbó-Mhadra, duscail se bhéal, Russia I dro mamaí, go bhuirid díar ar sa mamaí agus léim si ar a mabhard. Tóir cúna dom a bhéic si, cúna. Amach an doras le lúlú agus an mála crispy ina béalaice. Bhí mamaí fós ar a mabhard nuair a tháinig daddy a bháile. Bhí Róbó-Mhadra I gceithre brethara, airas a bhithilnaí ar sa daddy agus bhfuil sé leis a bhriachtan. Hit an róbát in na físaí ar an nálar. Tá se námain madra cosanta cearta áil ar sa daddy. An leiche sin, bhí Jack in na lai sa leaba nuair a chhuala se torrantíomh mo. Bhreanna se amach an naneoig, chunig se fearr sa ngárdín agus máscar ai. An gadaí ar sa Jack. Leis sin, ri lúlú amach agus leag sin gadaí ar a tala. Fódharm a bhéic an gadaí. Amach le Jack ar nós na gcuiche. Mathú a lúlú ar sesin tá an gadaí gafa ad. Bhí lúlú a tarrant ar rud a cíns as póca an gadaí. Céir de bhí an ach mála crispy. Thosa Jack a gadaí, ní rá weitach nó crispy a lúlú ar sesin. Níor bhfad a grán gadaí gafa ag na gardaí. Tá tá dearg líb go bhfuil lúlú mar bhadra cosantagaí ar sa an garda ó lorcan. Is léochú a lúlú ar sa mamaí. Mathú a lúlú ar sa daddy, bhí tú an chróga. An chróga go dó ar sa Jack. Níacha aontain in na crispy a bhí bhálach in na fócaige. Sean scéal siafra an sicín seafodach, déananig í na glúiseachtaí in éanachlum. Chuí siafra sicín amach ag siúl,
Bhí si anna hásta mar bhí fuhí búla lena córda. Go toban, hit dark an ón grán agus bhúil sé siafra an gceann. Ní acha siafra céir the bhúlaí ach nuair a déach si suas. Ní rá le feicáil ach an spéir mhór ghuiream. Cheap siafra go raibh an spéir ag titme nús agus bhartaí si dul agus é sin a chur an úl don rí. Rishi sias an bóthir faoi dheafar agus cé a chas léithí ach círa cearc. Duine si dí céir de thorla agus dír hí dul in éanacht léithí go dtí an rí. Tar éis tamil bhúil siad le gráine gé. Agus tar éis an scéala insint, thug siad cuireadh dí teachló go dtí an rí. Ní rá sé a bhád go raibh trúr eile ó leannacht go dtí an rí. Tomás Turkey, Brendan Bardal agus Cathal Cuileach. Ní rá ceachtar acu ró cínta cá rá cónaí an rí. Nuair a bhúil siad le séimí sionach, bhí anna áthas orthú cloisteáil go raibh is agasan cá rá cónaí an rí. Dúirt sé leo é a leannacht. Tar éis tamalaín thug siafra faoi dara go raibh siad a bluais guracha agus nach raibh aon cosúlacht aige le cos an le thiúrach go caisleán an rí iad. An sin thug si faoi dara gur plúis an tioní a bhí ann. Dumpí si a cosa. Agus dúirt lena córda iompú freisin. Agus ric ó tapa is a bhí siad an an amachchas an bluais. Nuair a bhíadar fad taobh má, bhíní siafra dómh go raibh séimí sionach ag géirí iad a ithe. Bhí siad sásta go raibh siad sláán ón sionach, ach ní raibh ceachtar acu ábalta suainmh cén fá a raibh siad ag dul go dtí an rí. Sin agah an scéal, siafra an sicín seafóideach. Is Micí Moncaí agus scéalinn lé inniu ná Micí Meabhrach an bábín is cliste dain. Sular rugadh Micí Meabhrach bhí a bhamaí angnóthach. Léigh sí scéal gach iad an bhábín istithe na bollag. Chur sí clósán a bhollag gach lá go gluiseach an bábín ceol agus teangacha sular rugadh. Bhí mamaí agus dadí gíre bábín cliste a bheith acu. Chur siad an telefís gach ihe go gluiseach sé an nuacht. Agus nach orthra a bhí an lóchar nuair a rugadh an bábín. Bócha le bhí an. Micí Meabhrach, má bhábín bra sa dadí. Thug siad chun an baile agus chur mamaí an lí ina glíomhána. Colla sábh a Micí Meabhrach siise leis an mábín. Maidir an lámhárach, bhí mamaí a teachta nús an staire leis an bhric fásta dhéine nuair a chola sí glór ón seomra sí. Cad é a chonig mamaí nuair a doscail sí an doras ach Micí Meabhrach ina hí an tollag agus é ag léamh an fápéir. Níos muile sa lá, chuide Micí le dadí an cár a chóirú. Tá gasúir clisteann seo ag an gan dat sa dadí. An tróna sin, leabhar Micí den chéad úr. Bhhailm dul chun na scoile amárach sesin. Chum Micí Meabhrach scoil an lár na bhárach. Hí sé síos agus dreagar sé gach ceist. Bhí iontas na páistí eile. Ag deireann lé thug an múntúir buchas do Micí as teach chun na scoile. Ní róla mé irid riamh a lá bháin siise.
Ar mealach chun mhaile, dúirt Micí Meabhrach gur bhaile schaile ar an ollscoil le bheith na rochtúir. I gceann caiicíise, bhí Micí Meabhrach ag gobar mar rochtúir san ospidéal. Bhí meas mór I gachéinéir. Ní raibh bhád go raibh ainm I méal na naoine. Íthe bháin chur ólathe spáis scarт ar an mábín chlichte. Bhailad cabhrú linn a bhicí siad. An lár na bhárach chu daddy, mami agus Micí Meabhrach go lár ionad an spás taistil. Cha Micí an deire seachtainna ag olbhú. Dag sé slán ag mami agus daddy dé luan, agus dimí leis amach sa spás mar a bheith an chéir hinne an. Bhí an dain mór ag coibhid ar Micí Meabhrach agus mus sa spás ag siúl. Inistúin ceart a hílann tút an spás sa fearr as lár ionad an spás taistil leis. Déach Micí Meabhrach sús ar an spéir mhór agus ar na réaltaí os a cheann. Déach sé síos ar an spéir mór agus ar na réaltaí híos faoi. Déach sé hart agus ag mónar leis féin. Leabhar amach a Vicí sna hólathe. Ní chluise muid I gceart tú. Tá mé gíre mo bhámaí, scread Micí Meabhrach. Túair a reis sé sa mami leis na hólathe, túair reis mo bhábín láithreach. Thug siad Micí Meabhrach céil díreach chun an talamh. Bhí leath náide nuair a tháinig sé amach as an spáslang. Rinne mami rás isteach go bun an staire agus sciubsí hiúl a bábín. Ar mábín beagáling sa mami agus fóg sí Ar mábín beag cróga sa daddy. An féiling dul ó aile níis sa Micí. Thug mami folca dó nuair a chóisiad chun an baile. Hása sé sinné. Chur daddy cigildan. Chur sin a gháire Cheallaigh mami chun codalta An sin chur siad ina líon na clíomhán Bhí lóchar orte a mábín beag a bheith reis sa maile. Ar mábín beag Meabhrach hain sa mami. Dan Micí Meabhrach sa maile an láisin amach, agus bhí sé cosú le gach aon bhábín eile. A go bháin ag deire seachtainna. Is mai leis lámh chuide thuairta na dochtarí san ospidéal ag deire seachtainna.